Kam na bane ni mauri nakoimi taan tia ongora n te bong aio. I nang kukurei ni kaitauingkami ao I nang kukurei ni butimwaeingkami nakon ara reirei, ara kauoua n reirei ibukin te kuataaua aio. I kukurei ni butimwaeingkami ao I aki naba mwaninga naba taekaia naba ara anera ae kamena i rarikira, kamena i rarikimi ao bon i rarikira naba ngaira aikai n te bong aio. Ao I butimwaeia naba kaain te taibora aio, Talatala Henry, Nei Maki ao Nei Linia. I nang kukurei ni butimwaeingkami ao I karabwaingkami n ami tai. Ao ibukin anne ao I nang kukurei ni butimwaea riki ngkami n teuana riki te tai aei, ao I ataia bwa kam tekateka ngkai ao kam ongora ao ami ben ao ami boki e tauraoi i rarikimi ibukin kanoakin ami boki ibukin ara reirei ae ti na manga katea naba n tibwaia ma ngkami n te bong aio. Ao imwain moa ae ti na waaki nako ma ara reirei n te bong aio, ao te tabo are kam mena iai ao I a butiingkami bwa kam a tia katiteuanaira naba ni kaukiira n tataro ae uaririki. Ti a babaraki n tataro. Tamara are i karawa, ti nakoim n te aoa aio Iesu. Ao Iesu, ti kaitauko ma ti karabwako ibukin am tangira ao am kakawakin. Ao ngkai ti na manga tauraoi naba Iesu n reirei Iesu, ni manga discuss naba Iesu am taeka Iesu nakoira Iesu, ti butiiko bwa ko bia Iesu mena i rarikira. Kauka nanora Iesu, ao ara kantaninga Iesu bwa e na rin Iesu am taeka Iesu iroura Iesu. Mena i rarikiia taan tia ongora, ao mena naba Iesu i rarikiia Iesu kanga a manga discuss naba Iesu, Henry, Nei Maki ao Nei Linia. Raonira Iesu, rimoara ao rimwira, ao Tamneim ae Raoiroi e na mena i rarikira. Kabwarai ara bure bon ngaira taan tia bure matam, ti kaaniko aikai n aran Iesu Kristo ae ara Uea tia Kamaiu. Amen. E rarabwa, ao ibukin ngkanne ara reirei, ara kauoua n reirei n te kuata aio, ao ana topic ngkanne ke tao atun ara reirei ibukin ara reirei aei, e bon taekinaki the family ke tao te utu. Ao imwain ae ti na tibwa ke tao ti na discuss ibukin te topic aio, ao I a butiingkami ngkana iai ami Baibara iroumi ao kam a kauka ami boki nakon Taekan Rabakau 1 kibuna 8. Ao e kangai warekana, Natiu, ko na ongotaeka nakon reireiam mairouia am karo. E rarabwa te wareware, ao ti na mwaing nakon ara bong ae ti a manga tauraoi naba ngkai n te bong aio bwa ti na discuss. Ao ibukin ngkanne ara first, ara Moanibong Sunday, ao ma imwain ae e na wareka, imwain ae e na tibwa tao te reirei ae e itoman ma atun ara reirei n te bong aio te utu. Rarabwa, ao ara kauoua ni kibu, ngkana iai ami boki ao kam a kauka naba ami boki nakon Ruka 3 kibuna 38, ao e kangai taekana. Are natin Enos, are natin Teta, are natin Atam, are natin te Atua. Rarabwa Henry, ti a nakoim, ti a nakoim. Ko rabwa. Ti a reirei, e rabwa naba ibukin te wareware ibukin Luke chapter 3 verse 38, e kangai bwa Atam bon natin te Atua. Te reirei ngkai ti kataia n noora bwa e kataia n tuangira bwa ke oin te reirei ibukin te bong aio are te Moanibong n te wiki ke Sunday, e kangai the first family ke te moan utu. Ao te moan utu ngkanne e moan kataia ngkanne ikai ae noraki bwa e teirake mai ia? Te Onnaroka are i Eten. Ao e noraki ngkanne ke ti kua n warekia n un Ruka bwa Atam bon natin antai? Te Atua. Ao te Atua natin antai? Atam. Ngkanne tera, te Atua ngkanne bwa te karo nakon antai? Atam. Anne te moan reirei ae e moan noraki bwa e moan kateaki raoi iaon ia? Iaon te Onnaroka are i Eten. Ao te kauoua n reirei ti karaoa n anaia man te bong are te Sunday aio e kangai bwa n un te mwenga aio e moan teirake iai tera? Te angareirei. Te karo ae te Atua e anga te reirei nakon antai? Atam bwa natina. Ngaira naba ni kabane ti riai naba ni katotonga bwa ti riai n reireina antai? Natira. Ko kona n reke ngkoe bwa te karo, ko kona n reke ngkoe bwa te tina, ma ngkana ko bon aki reireina ra natim raoi, ao ngkana ko aki raoi tia reireina raoi natim, ao tiaki anne raoi tera, te utu. Ko aki raoi, ko bwaka man tibwangam ke tabem are ko tia n mwiikoki bwa ko na karaoia bwa bon tabem raoi bwa ngkoe te tia reireina natim. Te tia reireina, te tia kaira natim. Te katenua n reirei ti kataia n anaia ngkanne ikai bwa e na riki bwa reireiara ae ti kona n noora e kangai bwa te family ke te utu e na reireina natina aron ana kantaninga te Atua ibukin te kamaiuaki. E reke ana, ti na kantaninga ikai kanga ti na kaanira ara itoman ma antai? Te Atua. Te Atua. Iraua te tai ae ti kona n noria bwa kaaro inanon taani mwenga a tibwa nako man aroaroia aio ke a tibwa nako man tibwangaia aio bwa a kona n reireina natiia kairakiia nakon te Uea. Bwa irouia Aio ti taben te ekaretia ke taben te mitinare ke taben te tia reirei inanon te ekaretia ke taniwi inanon taan department inanon te ekaretia. Irouia anne tabeia, tiaki ngaia tabeia. Ma e bon karaoa ni kabwarabwara aikai, aikanne taan secondary, te primary lessons raoi e na riai n roko raoi mairoun te family, ngaia e na riai n initiate-na bwa aikanne, ngaia e na riai ni moan kateiraka te nano irouia ataei bwa a na tangira, a na kan okira antai? Te Atua. So, te reirei ikanne ikai ti kona n noria bwa ti kona n reke ngaira bwa taan family, ti kona n tekateka bwa taan family. Makin ti kona n tekateka bwa taan family, makin ti a kona ni kairira natira nakon te Atua, ao anne ngkanne te kanganga ti kona n tibwa nako iai. Teuana te taeka ae tiaki te taeka, teuana te kantaninga ae kona n, ke teuana bwaai ti kona n nonoria bwa experience ke. Iraman ataei ti kona n uabania bwa a na reireinia te mwaie ke, ti kona n reireinia taan slang ke, ke e tang te music, ane bass tera, te switch ke. Ma ane kanga ko na noria ataei bwa a na kona ni kamatenikuna aia Baibara ke. Irouia, a kona n reirei ataei bwa anne tu uarereke, kawaia riki, ao ti a reireinia ke. Ma ataei moa ake uarereke, a kona moa, a kona n anenea te taeka, Twinkle, Twinkle, Little Star ke. Ataei ake uarereke, a kona ni kotanga teuae te music ae era iaon te TikTok, ane ngkai ata tera. Manewen te TikTok. I kuba nako iriana n tai teuana rarikiia ataei, I taku ngai bwa ataei aika a uarereke ane n ocean tao a kona n rawei bwaai ke. Ane kanga uaraweakin bwaai. Ma ke I ongora aron te TikTok ane ngkoa kanga rekena ma taekana akanne n rawata. E tiaki moa te taetae ni matang, ao tiaki naba te taetae n rambwi. A matenikuna naba era irouia. Ngai ikanne te kantaninga ikai bwa karo a bon fail, e mwakuri nakon kataia n reireiakin natiia ni kaania nakon antai? Te Atua. Te reirei ikai, te education, e start moa man tera? Te meang. Ao te meang akanne aio e anganaki te example mairoun te Atua. Bati n rabwa tera, sorry. Rarabwa, rarabwa Henry, ao ti na nakon ara bong are imwina, ao I a butiko Linia ngkana. E rarabwa te tia reirei ao ti kakoaua bwa te ben anne e bon kaotaki naba man aron rikiraken Iesu ke. Iesu ngke e roko n te aonnaba aio, ao e bungiaki naba n aekakira ngaira. Ao e rinanon naba te kaikawaki irouia karo ke. Ao ti na nakon te wareware ae mena n Luke chapter 2, verse 41 to 50. Ao N na warekia ibukira bwa aio e na anganira tibwangara ibukin te bong aio. E kangai, ni katoa ririki ao a aki toki ana karo n a nako Ierutarem ni kaea te toa are te Rio. Ao ngke 12 ana ririki Iesu, ao a nako Ierutarem ni kaea te toa n ai aron are a tataniai iai. Ao ngke e a bane bongin te toa, ngke e a oki, ao e tiku te tei are Iesu i mwiia i Ierutarem. Ao a aki ataia ana karo. A taku bwa e mena i buakoia raoia ni mwananga. Ma ngaia are a nakonako teuana aia bong ni kakaea i buakoia aia utu ma raoia nako. Ao ngke a aki noria, ao a manga okira Ierutarem ni kakaea iai. Ao a noria n te umwantabu bwa e tekateka i buakoia taan reirei. Ao imwin tenibong, ao a noria n te umwantabu bwa e tekateka i buakoia taan reirei. E ongora irouia, ao e titirakinia, ao ake a ongo irouna, a mimi n rabakauna ma ana kaeka titiraki. Ngke a noria ana karo ao a mimi, e taku tinana nakoina, Natiu, e aera ngkai ko karaoa aei nakoira? Noria, I a bora ma tamam ni kakaaiko. Ao ngaia e kangai nakoia, E aera bwa kam na kakaeai? Kam aki ataia ae I riai ni mena n ana auti Tamau? Ma a aki ataia nanon te bwai are e taekin, a aki ata nanon te bwai are e taekinna nakoia. E rabwa ana taeka te Atua. Ao ikai e kateriterea raoi Iesu ma ana karo ke. Ao e taekinaki n te kibu are e moan warekaki bwa ni katoa ririki ao a aki totoki n nako ana karo antai, Iesu, Nei Maria ao antai, Ioteba nako n ira te toa ke, a na nako n te tembora, a nako n taromauri iai. Ao aio te banna ae e kaotaki bwa karo, a riai n karaoa tibwangaia bwa a na kaota te banna nakon natiia ae te taromauri te bwai ae ning kakawaki ke. Bwa aio aron te banna ae e na noria te tei, ao e na ataia, e na tanoia iai ke, e na ataia bwa rikiraken maiuna te bwai ae ning kakawaki te tataromauri. Tabeman ataei ngkana a aki tataromauri man uarereke, a bon aki naba tataromauri karokoa aika waerake ke. Ao tera tibwangam, tibwangara ngaira karo, ti na riai ni kataneiaia natira n ai aron te kakaonimaki nakon kaokoroa ana mwakuri te Atua, anne ngaia neboakin Atuara aio ti na nako n taromauri inanon ana umwantabu ke. Ao tiaki naba ti ngaia, ngkana ti nora inanon te karaki aio, ao ti kona n ataia bwa man uarereken Iesu ngke e bungiaki, ao te ben ae karaoia Nei Maria e kakataetaea natina ke. Ngaira ataei, ara moan tia reirei mai buakoia aomata ni kabane ngke ti moan bungiaki, Iesu, antai, tinara, ara mami ke. Tinara ngaia ae aera, ngaia ngkana e kona n taetae nakoira n tuangira te koaua ibukin taan reirei aika ana taeka te Atua. Ao ti na kona n ataia ke, bwa n aekan ke ti moan reirei te taeka, te amwarake ke. Bon amwarake. O, mami, e kai n amwarake, nanona aio I nako n amwarake ke, ti a bon iriri anne, ao ngkana kai tinara, ko na aera, ko na tataro, te bwai nga te tataro, kamatoa matam, ao ngke ko a bon ira anne nanona ana taeka tinam. Ngaira tina ke, ti na riai n ata anne tibwangara ke. Bwa ti na kakauringiia natira. Taekan Iesu ni kakawaki. Ti kona n tuangia mwain matuia, ti reireinia ana taeka te Atua ke. Ao aikai bwaai aika ni kakawaki inanon te utu ke, ngkana ti tangiria bwa a na reireiakaki man karikirakeaki inanon te reirei ae moan te tamaroa ke. Ao ngkana ti reitia nako te wareware ao e taekinaki bwa e ngae ngke a karaoa aio Nei Maria ma Ioteba, a ata irouia, a ning ata raoi natiia, ma e kateretereaki bwa n te wareware te kabanea bwa a manga bon kakaa natiia aio, ao e nako ni maeka ia, e manga, e bon tiku Ierutarem, e aki te roko n iriia n oki. Ao a kaeka n titirakina bwa e aera e a karaoa arei. Ao a na kaeka natiia arei bwa e aera, e kangai, e aera bwa kam na kakaa iai? Kam aki ataia ae I riai ni mena n ana auti Tamau? Aio e bon kaotia anne bwa iai tibwangan Iesu ngke e karikaki nakon te aonnaba aio. Ao anne bon te reirei naba nakoira ngaira aikai ni kabane ke. Ngke ti karikaki nakon te aonnaba aio, tera tibwangara ngaira Kristian? Tibwangara bwa ti na tibwaua ana taeka te Atua. Aio te reirei nakoia kaaro. Ti riai ni kaungaia natira bwa ti na kariniia inanon man karikirakeia ao ni kanakoia bwa a na kona n tataekina ana taeka te Atua. Bwa anne bon te tibwanga ngkai, ngkai ti a roko n te boong aika kaitira ke. Kanga ti anne reireiakira man ana taeka te Atua. Ko bati n rabwa te tia reirei. Rarabwa Linia, ao ti na mwaing ngkanne riki nakon ara bong are imwina, ao ti a butiia Maki ngkana e kona n share ma ngaira. Rarabwa te tia reirei, ao I taku n te bong anne e kangai taekana te reitaki ke, ke communication. Ao ngkana n te communication anne e na riai n iai te tia reirei ke. Ao te tia reirei anne e na riai n iai te wanawana irouna, te rabakau, te information naba e na riai n iai irouna, ao te fact ke. Ao tiaki naba ti ngaia, e na riai n iai te skills irouna ke te konabwai. Bwa e aonga ni kona ni kairiia ana ataei nakon taai aika a na roko, ke nakon te family. Ke? Ao tiaki naba ti ngaia ma tikiraoi n te reitaki, boni mairoun te tia reirei ao te tei. Ngkana iai am tai ngke te tia reirei, ngkana iai am tai, ko na riai ni kabongana raoi am tai anne ma am ataei are ko na reireinna ke. Ma eng, ngkana iai riki iroum Henry, kanga tao tera riki kanga menan riki te reirei ikai? Kanga ti te kantaninga ikai, kanga ti nora bwa aua ke, kanga te taekinaki bwa teuana te rabakau, ao teuana ngkanne te konabwai. E kona n reke iroum te rabakau. Ma e na kanga iroum te konabwai bwa ko na ra, ko na karaoa te rabakau are ke ko na tuammin te rabakau are ko tia n anganaki. So, e na kakawaki tera, te reitaki ke, te maroro, inanon te utu, ibukin reireiakiia, ke ibukin kawanawanakira, ke ibukin te reirei ke. So, ngkana ko bon kona n reitaki raoi ma am aomata, ke am kaain am utu, ke kaain am family, ke kaain ma natim, ke am karo. Ao bon akea kona n reke iai tera, te reitaki ae raoiroi. So aikai te bwai ae kakawaki moa, e na riki moa iroun te atatai, ke te atatai e kanga n riki iroum ngkana ko bon toro iroun te Atua, ko reitaki ma te Atua, ko tataro, ko wareka ana taeka ke, ao tibwa kona n riki iroum kaain tanoanawana aikai, ao tibwa kona n nako n raka n tibwaia nakon natim. Ko kona n atai bwa aikai. Ma kanga ngkanne aron ngkanne ko ni anganna antai, natim. Ko ni manga anganna natim, ko na karaoa raoi, ko tamaroa raoi n anganna bwa e na tauraoi raoi n butimwaeakina. N aron tera, te keiki ke, Ke te bwabwai, ke te bwabwai te amwarake ae kona ni kanaki. Ma ngkana ko bon anga naba ma teutana ma bubura nakon te tei ae uarereke, e kona n ra, kantia ni kanaki. Te tei ae anga raoi. Tera ko na manga karaoa raoi ni kakarea raoi, n ieia raoi ni kauarerekea bwa e na kona n ra, ni kana raoi te tei ke. Anne ngkanne aron ngkanne te konabwai. Ke iroun te atatai, te konabwai ngkanne ko na manga te skill bwa ko na manga anga. Te kauoua ngkanne aio, tiaki naba tia te katenua, te relationship, tera te relationship are e tia n taekina, te reitaki ma kanga te itoman. Ko bon tii kona n tuanga te aomata mwaitin waekoa, ma ko na itoman ma te aomata, ko na kina, ko na reirei ma, ko na iriiri ma ngaia. Bwa e taekinaki n te taetae ni kangai, a person hears the whisper of a friend rather than the shout of a stranger. Ke, tera te aeka, ko kona n ongo ana wirikiriki raoraom nakon ana tatakarua te aomata ae ko kina. Ko kona n tatakarua nakon te aomata, ma ngkana ko bon aki kinako, e bon kona n ongo. Ngke ko tatakarua, ma ngkana ko bon kina raoi, ao iai e kona n ongo am ra, am wirikiriki. Te kabanea ngkanne aio e taekinaki ko na take time. Take time nakon am tai, te tai ni kakawaki. Te tai are ko anga nakon temanna te aomata ko kaotia bwa ko tangiria. Te kanan, ko maroro ma ngaia, ko taetae ma ngaia, ko reitaki ma ngaia. Ao anne ngkanne te tai ko na tia, angiia aomata a bon tii roko bwa te kabwarabwara. A tii roko n te tai, biri nako. A roko n te tai, biri nako. Ao anne ngkanne te kantaninga ae te Atua e kataia ni kawenea bwa n te moan te utu, ke ko na reke bwa, e na reke bwa am utu bwa e na reke bwa te tabo n reirei, e na reke bwa te reirei n nakon am utu, bwa aikai e na rangi ni kakawaki. E na rangi n reke iroun te atatai, e na rangi n reke iroun te rabakau, e na rangi n reke ao te atatai, ao te konabwai, e na rangi n reke te itoman, ao kabanea ngkanne ko na rangi n tauraoi n anga am tai. Ko rabwa tia reirei. Rarabwa, rarabwa te bong anne, ao ti na nakon riki ara bong are imwina. Ao Henry, ngkana ko kona ni kabwarabwara riki ara bong are imwina. Aio ngkanne are e a tia n kabwarabwaraki, e rabwa riki tia reirei, aio tai, e a tia n karaoaki raoi ni kabwarabwaraki naba iroun Nei Nina, e kinikinika naba angina. Tiaki tii teutana ma angina e bon karaoa raoi n ra, ni kabwarabwara nako naba. Ma ti a manga rinanona raoi bwa are tao bon te reirei nakoira bwa ti na bon karaoa raoi n rinanona bwa ti na aki manga tibwa nako mai ke, ti na aki manga mwaninga ke. Ti na warekia moa te kibu are Ebeto te mwakoro 6 te kibu 4, Ephesians 6:4. Ao ngkami taama, tai kauni natimi, ma kam na tongaia, ma ni kairiia i aan te reireiaki ma te tuatuangaki aroia aika riai n ai aron nanon te Uea. Angiia karo ngkai, tia reirei, anne focus iaon ae ra. Aia mwakuri. Ao a kataia bwa bon tibwangaia raoi are anganaki, anne irouia a taku, ma tibwangaia raoi anganaki mairoun raoi te Atua bwa tabeia ae na kairiia natiia nakon nakon te Uea. A na kamaiuia natiia, a na kairiia natiia, a na tongaia raoi natiia raoi, ao man reireinia raoi natiia. Tiaki n tii te kantaninga bwa a na tii kamaiuia nakon te reirei, ma a na kamaiuia naba nakon reireiakina ao a na kinaakina n tai te Uea. Anne ngkanne te kantaninga ae kataia ni kawenaki iroun n tai te reirei iaon te Katenibong aio, ke Wednesday, ke te kantaninga aikai, please, are ni kabane taan ongora, especially riki fathers. Ngke atun te mea ko na bon kaira raoi tain te kainutu ma tain te rai. Bwa ke e na uti nako te tei ko nang kina akanne. Ke e na te tei te taebuaka nako anne te reirei, e taia bwa e ra, e kariaiakaki te taebuaka n am auti. Te tei bwa e ra, te tia kimoa nako anne e kaikoaki te kimoa n ana auti. Ma ke e na ko bon karaoa raoi ni kamatoa raoi am kairiri man am auti, kanga e tabuaki bwa aikai, e tabuaki bwa karaoa bwa aikai. Te tei aio e oti nako, e kui nakon tera, te karaoakin bwa aikai, bwa are bon karaoaki raoi n ra, n reireinaki mairoun ana karo. I taku bwa tao ti ngaia anne mai ikai, tia reirei, ko bati n rabwa. E rarabwa Henry, ao ti na nakon ara bong are te kateni, ao ti a butiia Lenia ngkana ko kona n tibwaia ke tao discuss ma ngaira. E rarabwa te tia reirei, ao ti kakoaua bwa ti a roko ni kabanean tibwangara n te bong aio. Imwain are ti na nako iai ao ti a tia n nora aron te utu ke, aron karikirakeaia ataei, ao tera tibwangaia ataei, ma tibwangaia kaaro ke, tibwangara ngaira aikai ni kabane nakon te Atua ke. Ao ti kakoaua bwa inanon maiura aio ao ti na riai n tii kaokioki nakon te reirei man te Baibara. Ao ngkana ti kaokioki nakon rongorongoia kaain Iteraera ke, ana kairiri Mote ibukiia kaain Iteraera nakon te aba ni berita ke. Ao ti noria bwa tao n te boki ae te Tua Kaua, ao ikanne raoi ana kabanea raoi ni koroboki antai, Mote ke. Ao ti kakoaua bwa tao aio, tao ti na taraia bwa kanoan te Baibara bwain rimoa ke. Tabeman a kangai, o, bwain te kanoan te Baibara ti a katikua tera, te Old Testament, ao ti a tii maiuakina te New Testament. Ma ti na riai ni kauringaki man reireinakaki raoi bwa kanoan te Baibara n aia tai kaain Iteraera, te bwai are a kaitara, ngaia anne bon titeboo ma bwaai aike ti kaitara i nanon ara utu n te tai aio ke. Ao ti na nakon te boki ae Te Tua Kawa te mwakoro 6 kibuna 1 nakon 5. Deuteronomy chapter 6, verse 1 to 5, e kangai: E tuangai te Uea bwa N na anganingkami tua ma reirei aikai, ma ngaia are kam kona n ongotaeka iai n te aba are e anganingkami. Ai ti teutana riki te tai ao kam nang rinnanon te karaanga are te Ioretan man taua te aba. Ao ngkana kam tangiria ni kananau maiumi ma kanoami, ao kam na taromauria te Uea n ana tua. Kakawongo raoi Iteraera. A taromauria te Uea ami bakatibu, ao e berita bwa e na anganira te aba aei, ae bati iai te miriki ma ana karewe te manibeeru. Ongotaeka raoi irouna, ao kam na tetekeraoi man riki bwa te botannaomata ae korakora. Kakawongo raoi Iteraera, bon ti te Atua ni koaua te Uea ae Atuara. Ma ngaia are kam na tangira te Uea ae Atuara ma nanomi ni kabane, tamneimi ni kabane, ao korakorami ni kabane. E rabwa ana taeka te Atua. Ao ti kakoaua bwa aio ana taeka n reirei antai? Mote nakoia kaain Iteraera. Ao ti nang karabwa naba ngkai e kona ni korea ana boki aio bwa aio ai bon kauringakira naba ma reireiara ngaira ke, bwa ti na riai n ongotaeka bwa ngkana ti tangiria bwa e na ananau maiura ao ti na noria kanoara ke, te bwai ni kakawaki ti na ongotaeka n ana taeka te Atua. Ao akea riki ana taeka te Atua bwa e mena ia i nanon te Baibara ke, ti na aki mwamwaninga. Ao tiaki naba ti ngaia, ti na uringi naba bwa e mwaiti ana berita antai te Atua ae e a tia n anganira. Ao te kabanea raoi ni kibu ti na reitia nakoa te wareware, still e bon titeboo naba te boki Deuteronomy chapter 6, verse 6 to 7. Aio ai kainakira naba ara text ibukin ara reirei n te wiki aio. Ao N na warekia mai ikai. Ururing ana tua, ao tuangiia ami ataei n taai nako. Tataekinna n taai nako ni mwengami ke i aon te kawai, ke i aon ikemi n te tairiki, ke ngkana kam uti n te ingabong. Aio ana taeka, te taeka ni kakaewenako nakoira ke te reirei, ngkana ti tangiria natira bwa a na rikirake bwa ataei aika a na ongotaeka ke, akea te karo ae tangira natina bwa e na riki bwa te tia kamaraki atu i nanon te community ke. Ngaia ngkana ti tangiria bwa natira a na ikawairake i nanon te raoiroi ao te rarei, te anua ae tikiraoi ke, ti na riai n rarei, n anai reireiara man te Baibara. Ao aio iai are e na era, ngaia e bon anganira te kakaewenako, ti na tuangiia n taai nako, tataekinna n taai nako, i nanon mwengara, i aon te kawai ke i aon ikera n te tairiki imwain matura, ke ngkana ti uti te moaningabong. Ngaia aio e nang kakawaki naba te kakain utu ke. Te utu ae kakain utu, ao ti noria bwa te utu anne e ngae ngke iai te kanganga ma te tangira e na bon kateimatoa naba te utu aio ke. A family that prays together stays together. Ao e rarabwa riki te reirei n te wiki aio ma te kuata aei ngkai e kona ni kauringira kakawakin te utu. Bwa ti na uringa bwa te Atua e anganira te utu bwa anne kanga ana blessing nakoira ke. Ngaia ti na riai n ataia bwa te bwai ti karaoia ti na angan neboakin te Atua n taai nako. Koaua, e a boni bane ara reirei ibukin te wiki aio. Ao I nang karabwaingkami n ami tai, Henry, Maki ao Linia. Ao I aki naba mwaninga naba taekami taan tia ongora n te bong aio, I nang kaitauingkami ao I karabwai naba ngkami ngkai kam kona n anga ami tai bwa kam na ongora ke tao kam na mena i rarikira ibukin discussinakin ara bwai, ara reirei ibukin ara kuata aua aio ke. Ao I taku bwa e a boni bane n reke te reirei ngaira aikai iroura ni kabane ke. Ao e a bon nakoimi ngkanne aron ami kairiri, ngaira kaaro ke. E a bon nakoimi, e kanga aron kairakin natimi, kam na kairia nakon te kairi ae buakaka ke tao a na tangira riki bwain te aonnaba aio ke kam na kairia nakon te aro ae rarei, e na katauraoa maiuia imwain rokon te Atua. Amen. Kam rarabwa riki n ami tai, ao I aki maninganai ibukin ara reirei ibukin te wiki ae na roko. Ao I a manga kukurei ni butimwaeingkami, ngkana kam kona ni manga rarei, katikui tabemi nakon te wiki ae na roko ni katoa te reirei are ibukin ara reirei, ibukin ara kuata aio. Kam rarabwa, kam bati n rarabwa, ao ti na kainira n tataro, ao te tabo are kam mena iai, ao kam a katitowanaira naba, ao I a butiia Nei Linia bwa e a kainira n te tataro. E rabwa, ti a bobaraaki n tataro. Tamara are i karawa, e na teboaki aram, e na roko ueam, e na tauaki am taeka i aonnaba n aron taona i karawa. Te aoa aio ti manga anganiko naba te neboaki te Atua, ti ataia bwa ti aki kororaoi ma ti karabwa natim ngkai e a tia ni mate ibukira. Te aoa aio te Atua, ngkai ti a tia n anaa tibwangara man am taeka, ti kakoaua te Atua bwa akea riki te reirei ae ti kona n mwiokoa iai maiura ngaira aikai taan utu aika kakaokoro, bwa ti man am taeka ae tabu are n am Baibara. I karabwako ibukiia maiuia aia utu aika ongora n te aoa aio, ao tiaki naba ti ngaia, ibukira naba ngaira aikai. Ti karabwako ibukin maiura, ti kakoaua bwa iai am plans ibukira, ko bia anganira te Atua te reirei bwa ti na kona ni mwaneaki raoi man karikirakeaki i nanon am taeka ao am tangira te Atua. Ti karabwako ngkai ko a tia n ongo n ara tataro, raoniia taan ongora n te aoa aio, kakabwaiaia ni mwingaia aika kakaokoro, rimoara ao rimwira, ko na rakeira n Tamneim ae raoiroi n aran Iesu Kristo are ara Uea ao tia Kamaiu. Amen. Amen.